Hola, soy Pascuala y la Vaca y así suena el acordeón. Así suena el acordeón. El acordeón es un instrumento musical que es de viento, como las flautas. Y eso es porque funciona con aire que se guarda en esta caja, que es el fuelle. Esta es como si fuera una caja de cartón, de hecho es de cartón. Pero tiene muchos pliegues para que se pueda estirar y acortar. Y ahí suena el aire, es como si hiciera así. Es lo mismo. Y después botamos el aire. El acordeón tiene muchas partes. Hay partes principales que son 3. Una es el fuelle, que es la más importante, donde está el aire. Otra es el teclado, que son las mismas teclas de un piano. Hay acordeones que tienen acá teclas y otros que tienen botones, que son igual que la otra parte, que son botones. Y además tiene otras partes que son, estos se llaman registros, que hacen que las teclas puedan sonar de distintos timbres, por ejemplo, de distintas maneras. Por ejemplo, esta, que es la tecla más simple, suena así. Y la que es más completa suena así. ¿Cómo conociste el acordeón? Cuando yo era niña, pasaba por una zapatería vieja y tenían un acordeón viejo colgando de unos clavos abierto. A los acordeones les hace mal guardarlos abiertos. Lo tenían abierto y colgando así. Y yo lo pasaba, lo miraba todos los días y decía, no, pobre acordeón, se va a romper, se va a romper. Entonces empecé a juntar plata haciendo cosas hasta que me pude comprar el acordeón. Así que fue el primer acordeón que yo tuve y me lo compré yo misma. Cuando me compré mi primer acordeón, yo no sabía tocar, pero había tocado piano antes. Y como esto es tan parecido, empecé a tocar solamente esta parte. Pero después cuando tocaba esto, sonaba así. Entonces, como no tenía un profesor de acordeón, empecé a buscar, por ejemplo, decía, ¿qué sonido es el mismo que acá? Ese sonido y este son iguales, mira. Do. Entonces ahí me acordé que aquí, en este lugar, estaba el do. Y así empecé a dibujar dónde está cada nota. Si a ti te gusta el acordeón, es muy importante que lo toques sentado, con el acordeón encima, porque los acordeones son súper pesados. Lo otro es que los bajos están hechos para acompañar la música. Entonces, cuando uno se pone a practicar un bajo, por ejemplo, me importa que sea repetitiva y que hacerlo muchas veces para que siempre los dedos sepan qué botón apretar. Y la melodía yo recomiendo ir cantando lo mismo que uno está tocando, porque además así uno practica canto, se pone afinado. Por ejemplo, la, la, li, la, li, la, li, la, li, la, la, la.